at least 3 decades, at whose feet democratic ideals have been nurtured and political careers grown. He will remain a true giant of our nation and a darling in the hearts of Kenyans for his unwavering fight for justice and firm stand on freedom for all. While we process this adverse news and await further updates, I urge all party members to observe the tenets of unity and rally together as we reflect on the life and times of our leader, a man who has been a mentor and a father to all, hence the moniker Baba. Na boigo yamanya kweranga, we shall be providing regular updates in conjunction with the family of as Baba's funeral rites are planned. May Baba's soul find deserving rest in heaven. Eseye ekabikwa bo yomulikya monebo ekyama kya ODM. Na boruchenga aparabo oise korigereria ri ukoria boneri omuraibwense ndi bwekaini osendire ngaini. Ekyagera andake ni goba gotabanga parabu mbache koba litukaserinde gose mbache koba bako update ya Kenya na bwo kuba manyi narali agenderete kubwatakana no muyigo yoiga nenyangi yiga yo moerio. I think onye asinaro borobole ase party ya ODM. Onya asinari gabuate watenga why we process nego mbaranjirana ekero tokende tugitabira nenga neiga into chugukwana manga actually umanyete ekero montare no bororo no nyomura ibense nkwarora tari gukwana mono nani ego onairege kake ko kurwengwana ya yaben ego wandake mbaranjirana ngamaene Raila usomura yo bwekya gya ODM nere niga abaga kubanyora niri ruberiga oiskuri yare twano mo likibwekya mekyo ese yine yo muri kibwekya mekyo igabono umunyakero go moske Gladys Wanga tarakwana ntwarira naba nera bwaterigenda nabo igo twarigireirie chinchira gose enchera nero mugavana bwe county ya Mombasa Moske Abdul Samad Sherif Nasir nera bwaterigia rigenda nabo igo mochano ase nkoro yae igo no mwanchu murigereria andake no gwako kono nego chiase kiama ekiagia ODM na igiga sifuna niga tebire buna Raila ore okorireki orairi yes osobeira se politics osase siasa chinsi ya Kenya gwetane chidiketi satu emyaka 30 na moino nga wetira sare abantu abange bangainire abantu bakinire abantu batingire gesiasa okinire abarai yes na kagirete kiro tukwandira ekyama ekega kya ODM origereria ensemeri ya Azimio la Umoja ejo nganonye yachite koraka nango ugwatana kana kwa bararo gesiasa ento bate egati ya barai bono mwaka 2022 kiro tukwandira omo sike mosbati omosike Martha Karua orenge buna omukonyo usirane ngmete ase ukorige kiro kyo barai wense nere tatigareti magega omosike Martha Karua nabo ndo chako tabanga ali ukoria erichi kaine guchase agotabanga tu mama Ida Odinga and a family no moske Martha Karua kwetera sekia makerikia gya PLP kose People's Liberation Party anigo akotabanga my dear sister Ida Odinga, it is with deep shock and profound sadness that I have received the news of the passing of your dear husband, father, friend and a great leader Raila Right Honorable Raila Odinga. Na boigo akotabanga, please accept the my heartfelt condolences and those of many who stand with you, your family and the people of Kenya, our continent of Africa and indeed humanity at large. Nga tari erebueka ase kwa niaba ya Kenya family abantu borogongo rwa Africa na boigo na muntu ndibwensi osemwanya abantu ndibwensi uri wate obonto imeyaye ekotebanga Raila's illustrious career spanning decades towers like closures across Kenya and the African continent. His life was a testament to courage, endurance, and unwavering commitment of the liberation and transformation of our nation. Few lives been so fully devoted to the cause of justice and democracy. Na boigo na bakotebanga hibo party nera iga kwanera
indoro sana kara kutabanga he bore immense personal sacrifice, spending many years behind bars and away from his loved ones in pursuit of freedom for all Kenyans. That was his burden to carry. That was his burden to carry. But with it came yours, Ida, and that of your entire family. Actually, ekirongo koraiga nabego tabanga the weight you have carried as his partner in both life and struggle is beyond what most can imagine, and for that Kenya owes you and your family an unpayable debt of gratitude. Neriuko ritambe sana na boigo akwanete mangana yenyenjo Omwancho muri na Matilda oise kurigereria insari asirirube erio na bali getenga rest in peace Jacom, rest in peace kinara wangu. Kui ohano umete tuisowa a sense mere ya siasa yake. Martha Karua omwaka 2022 no barenge asense moyo kwambiriria serikali abu asare bari ko koraki bari kurwanira ekiroge ekyo inse yabo mobore bwa Azimio la Umoja kereto koira na siasa cha maiga kurende kerao yaikanga Raila osoire ase serikali ya broad based Karua katiyanje tiniko so na Raila njengo tigare nsemeje ya upinzani mbwata nenere Gachagua mbwata nenere Kalonzo wa Malwa mturi na abange torosi osetobe abamirera be serikali lakini bono yaachire no muntu mwabaire nere asaya musi mwabere mwakora nere emirimo asegeka osirire igo kubeka siasa kando neba mukuramana konye igo kubeka siasa kando kwa nairi iguriri yakubeta kwarire kwanda ke onye gwasoma ujumbe kusama gompo ayaiga Martha Karua mwanchu muriga na Matilda ni gari ayoboro sana musubati oyiga na barumire na anene mono ekira kurigiririe nkaya ye Raila Odinga umenya gutepanga oyo no musaraba umete Kate ekiro guswa siasa ayo guswa buna Kate lakini yatuka nga magiga no bwate family obonete kurigiriria no bwata abana babonete gukina no bwate andake useno mugaga no bwata bayibuli bao obonete ko bamona barabo lakini kamanya gutoka ngo Raila Odinga bunabone kira ko siekerwa ase umwaka ori 1982 go ikomwaka 1989 na ni goya togetenga na bwatenka na bwate abana abagukina na bwatu murugi abana tekorigereria lakini gatoka nga otigire bibyonsi gosore mereire obororo bwiga bwensi ochire kurwanira abakenya ikagera sese igeri bari kurwana gusese igeri yarenga samatukayo nese igyo koreto bosipora saba Kenya lakini na kwana usiku igwo muntu oyo mwote banga ama ine koba espouse ya omwana siasa ngochire abegetiro lakini ekiro kumurekera koba espouse kose kuba umurugi Raila Odinga yarenge getiro yabere getiro kurwa myaka ya magega emyaka yonsi igo mama Ida na no moremereria na bwato bwanchani ochia serera andake omuntu asibwe myaka wetani 5 nemo utari komorora aya nanda sentundende aboli chikura wetania emyaka osase chintunda isano atari koira urusi no nini bo ya family otumekire nandake omuna ntererete igo Ida no mosubati gosuno munyina obwato bwanchani ochiase omugako ase family Kate ekiro kurigiria abana siasa abange gusigati abarai bari twatwarire pare abanyanguru kigima babire abanyangongo ase ensi yetu ya Kenya egati yabo chinyomo nigo chikobuneka ekero bagochweka climax ya siasa yabo kwanyoranga onye no murai bwense mbaroro kurwa matuka magiga ntubwati gati nonye yabarai abange bage siasa babire nga ekero baikira mamlaka gete gusbanyore chingurugete okonyore chinka chabo chikobuneka abana bakini wakando kwanyoranga umurugini gakare kobwae na bwigu mugako kore ebinto kobwae lakini ase family ya Raila Odinga that was wonderful mosbati ase motukari abara yabange chinka chabo nchabonekete sana yes igo bono nande togenderete kurigereria andake turaswa turarigirire bya mono ase ugose amagombo gose jujumbe kurwase abarai bari abo mu bopinzani nabange bamunyoira ntobate Kalonzo
tobwate omosi Rigathi Gachagua. I think tusome paragraph ntangani ng'aki andake nonya address yabo ng'aki bakumuruka buna ekiro tukurigirie nkona ya Rigathi Gachagua kuse amarika ya Rigathi Gachagua gotebanga baba Raila Odinga ine ngana abwatu kumugasorero kuse neri ukoria abwatu karero ase mutandao ye o Facebook akira gotebanga baba Raila Odinga, may you rest well. To the family, your spouse, Mama Ida Odinga, and your children, my family and I join you in a prayer during this difficult moment. My deepest sympathies to you and to the people of the Republic of Kenya. Oyu no musike Rigathi Gachagua na boigo agendete gukwandira iganga kwa bere kugutinda kigima ase ukurwania obosibole bwa kabere umenyete obutangani mpoli bwo goseria abakoloni lakini ase chinga kechiga obosibole bwa kabere mbolinga omo Kenya na babwate Africa ne bwatu obusibole ensi ya Kenya obusibole mburaro ne katibongo anchirere lakini yatokanga gwetera se oburayo bobe aba Kenya bange entera se oburayo bobe aba Kenya bange mbasibogeti na kiro che umusikia Rigathi Gachagua nga na ndi ko ligere siasa yabo ya very ntindi especially kuru mwaka I think mwaka 2021 abu tutara sobo chori na ndeto ka sobo chori nonyorete chinkwa na chiabere chikubwatu kwa chintindi bakuruka na marita makongo yes gari sigisia sori kakotebanga yayo manjete onye state house umusikerela Odinga tagoika etubigete security twalibiri kirasi no manyete ebintu byabere bigokorekana sense meyega use kero mosikeri Rigathi Gachagua aringi buno mukonyi bo murai wense okotebanga njirateyo serikali yiga turachukumwanjira aso ya serikali lakini umete okotebunga ya Mungu ni mengi omwancho muri wese kurigereria nonye ni ujumbe ya Gachagua na motogeti nere gabe kasiasa kando oteanga bono egento etokorera butwensi kigwerira atobetire twensi buna ba Kenya na sinare gatetenga you dedicated your life in the service of humanity as a political activist, a civil servant, university lecturer, MP, party leader, a cabinet minister, prime minister, and many other fronts. On all of this, your trail of success and impact remain inalienable. Napote banga ni gate kete kuba indelible otatika rinde nabakote banga nandina bigitega samangana apan Africanism onyorenga nande umrai oyiga muskerela Odinga ase urugungoro Africa tinsenjire obereka gutindira ibintu mbirabireka gutinenera kuse amangana narabireka akora nabuigo abraya bange kurwa isiko yense ya Kenya babiri bakomotogia nande mba manyete kuba umrai obeire omotingo ukigima nkagirete umusikeri Rigathi Gachagua negati yabari banyara kwayerera gose banyara ko babango sana kumurera umuske Raila Odinga lakini I think ase onye siasa nere yaba ntingu kabisa naro niyo mugwateraniti omo Raiwense omukonyo bo Raiwense omukoro umuske Rigathi Gachagua nabuigo nere muwaziri omukoro ose omo prime minister omukoro Raila Amolo Odinga Nansagali chitaga koranga you are a hero celebrated home in the way iko yani no munyankonko yes otogo muchingira imensi ya Kenya sobo nabo igo chinse chiria cheisko you have not gone Raila Odinga you have not gone Baba you've just faded away turagenda nabakwandirite go fade no aruya karangi gakeigo yani omuntu akwenda kunywera you know umuntu narenga taringa gabo nonyo bugima bwaye bwabutuka andakendero lakini nchira yarorekanirie bwabeire smooth like a transition yiga nigo yabirenga wakorire kiri kwabonete gukora wikiranira bibyaga neire ono okogenda gukonywera nonyina se andaka se special ya Gachagua ngwara samunyorete buna ekwabete kogoitwa chinga kichire kwasibe twose kwabwate ndinda ba Kenya banyoro bosibore lakini okaremerere yes aba Kenya banyoro bosibore bwe byame binge amangana yukurwanira amangana devolution naboigo ebintu binde binge Omoncho muri togenderete kurigereria jujumbe na boigo amagombo kurwa sensemire upinzani ikintu tukiagera matida twachore nsemeye andake eba bosemye gocha somoncho omurigerere na boigo mugusi na boiga bana siasa bonse buna enka king nere goika
twarwa ni mu biso bakwanira eri ogirimo onyorenga wetera upinzani ega nonye taringa Azimio yoke kiagira buna Rigathi Gachagua konye taringa Azimio la umoja gose One Kenya Coalition ni coalition ya renge ase yabwate kirengeke mu asu mwaka 2022 lakini egatoka nga ekero patabua ekekanga ande katika biriga pakachaka gutwara ugwatanane kana gete kwa gisiasa lakini ekero tukwa na boniga Azimio na betigarete ko Azimio lakini gatokanga anda kiama kiri kia ODM gikarokana giatwarira buraya bange bagoswase broad based government lakini asense moyende ntubwate babo moske Martha Karua umoske Kalonzo Musyoka umoske babo Eugene Wamalwa negatia burai bande unabono ndoche nonye Kalonzo Musyoka muske Kalonzo na watu gete kia Wiper Patriotic Front na Arua Wiper Democratic Party ono igekorkonga Wiper Patriotic Front na rena so na nyara gotuma chingoro cha usina na soke ujumbe yae eyo Matilda ogotuira otosomere toswe turigereria asumurayo bwen omurayo kane bwense omoske Uhuru Muigai Kenyatta nere. Yes, I got on October 15th, 2025. Yo na sense mo yae Kalonzo Musike Kalonzo Musyoka. I got a condolence message following the passing on of Right Honorable Raila Odinga, EGH. I got a second Prime Minister of the Republic of Kenya. I received the devastating news of the death of the second Prime Minister of the Republic of Kenya and my dear brother, Right Honorable Raila Amolo Odinga this morning. Upon my arrival at Heathrow International Airport, London, United Kingdom, where I am on a scheduled 10-day program. Oyega muske Kalonzo Musyoka ni gari asitaro yaenga kwenye nari kirase ensere ya United Kingdom UK. Nari kire airport umaya konyora ujumbe yiga guse sad news ejiga jikumwikira gorende naba morerere nere nandi nyorenga ekero otugukwanira omoske Kalonzo Musyoka nigo ya berike korokananga nonye na borabu nero bwa mate bwaye na Raila Odinga babera sisiasa ya mutuka mange nande babera basani berika sana babiri asisiasa yiga amatuko amange sana utatikarende ebuna siasa ko chiyaba nandi nyorenga na mwariganeti amatuko chuiki angebiriga chikwera umuske Kalonzo Musyoka na nyara gweso kyogote banga ekero ndimo gucengera mbake beronge biri I wish them well nande ni manyetingane kiamo kya bere getingu akatebanga nabongariganiria somo yego yo kare Mombasa but nabontanyare gwikirana asisa babo yemo guseberiga chiage siasa iyo korokinga bado nande omoske Raila Odinga kera imogetenga nonye batware barorekanete mbari kwigwana chimeme na bairete getambukiro nande akamuke getambukiro yo reach out to on right omoske Kalonzo Musyoka anyare kumwarigani asomo yego yoiga oyunga nonye otebetenga pia mona soko ngarigani tingo ikirana igonga siasa bantu mbari kubeka sengoro tukwirana nja siasa tukubika senkoro ensi twensi norogendo turi tukwirana ase ostogenderete kurigereria obwamate bwa Kalonzo na omoske Raila anemono ase ensemiria ya siasa chintunda isato chietire choko borai chokorigia ekirokyo borai bwense tukurigereria mwaka 2013 turigereria mwaka 2017 na boigo turigereria mwaka 2022 2013 Kalonzo nwarenge asobo moburia bwaro setina Raila Odinga asikia makiregwa chikakoti umwancho murigereria kia Coalition for Reforms in Democracy ekia makiari kwa code korende mbacheti kobwa kiego chiko iko mwaka 2017 umwancho murigereria na Matilda mbacheti kwa moyo nandi bagacha bakabolia no bo moburia bwa NASA NASA 2017 National Super Alliance NASA ine mwaka 2017 nande bakabu nande bagateya 2022 no tokare kiyeka 2022 na riri baroseti Azimio la umoja kuna gwachika koti mwancho murigere Azimio la umoja yarete kiama kia Martha Karua ikiare kurukana kiarengena kichinga kicho tukatwara Wiper tukatwara ODM yarenge bune Giant Party na boigo
tugatwara ikere ikia Jubilee na boigo asese moyende ntwabwate buna babo Eugene Wamalwa na DP Kenya boigo negati ye binde binge ripenya tuguswanana ime kwese gweswanania igo bono no musani oye okoboria chintunda isatu no monto otali kumotama mokobu na ndikamute ya Matilda ngoi katori nandi ukwacha nandi bakabuliria kabiri 2017 anda NASA mbacheti koira na 2022 bakaburia Azimio mbacheti koira tagenderia ujumbe yo. Yes, ntubwate asense meyo kero tugusuka kura asense mo ya upinzani enkagirite asie omorai wense omukoro moske urumwe gai Kenyatta enkwana yaye enkagirite nga nabetachi estetogetia sobwango lakini enkwana yaye no erebune irese mitandao out my heart is heavy and my spirit is burdened with a grief that is both profound and deeply personal. The news of Raila's passing has left a silence that echoes across our nation, a silence where once there was a voice of thunder and conviction. Amete miaka igwetani 30 ogwatira tu omoskere Raila Odinga yani neriogi kusenerie tari abeire omanyete pinga weno muntu bakabaroro na inonya karoro it's either are opposition koso kolire gintu gete erinde banyare kubwaterana ne serikali. Lakini asensemeria ya Uhuru igarenke angendaka so mwaka 2013 igarenke asensemeria ya opposition gose kwamiria serikali na nikiachigo ika mwaka 2017 akabodia chikura taireti kiko mwaka 2018 nariri twanyora aswete imeya serikali gento bari kuruka chinga kecho handshake bakarose ndege kuruka nga BBI gose Building Bridges Initiative akasoa imeya serikali ya Uhuru Kenyatta igobona no musani oben anda sinarega ujumbe ya Uhuru Gatenga Uhuru Gatenga I have lost a friend and a brother. I will miss our conversations, sometimes challenging, always insightful, and the fire belief that never left his eye. Igo no musani oye oime no musani oye ogesiasa. Na bagotebanga gucha senka gucha sabana ba ebonsi omorugioye na boigocha saba Kenya agotebanga twensi gosinga enkayaye nigo barenge generasi kegera nigo baitabete wancha gosanga erieta nonye baba gucha se aba Kenya na boigocha se abantu bande bonsi bare kurigia okusirwa kurwasare kagiretenga nande tware kora irena se studio ya kabere kagiretenga keitekero tokuriga igati ya bari tubwate ujumbe chabo ikati ya barai bone tokogenda turigiriria ndake ujumbe yomo seneta bwe county ya Nyamira omoske Eric Mogeni Okongo Mogeni yes. Nere na rwa magombaye kuru ekemambi to gwenga nere na kiamurera omoske Raila Odinga weskore studio kabiri niga guchiko tuira sembio turategerera nere chinkwana chaye omoske Okongo Mogeni. Yeah, as a senator of the great county of Nyamira, I also take this opportunity to convey my message of condolences on the sudden and untimely death of our leader, ODM, Honorable Raila Amolo Odinga, to the family, Senator Oburu, Honorable Ruth Odinga, Honorable Winnie, the children Rosemary and Junior. I want to say pole to the family. This is a big loss to the country Kenya. It's a big loss to the East African region. It's a big loss to Africa to lose a person of Raila's stature, a man who has been dominating Kenya's politics in the last 4 decades. I pray that the Almighty God will strengthen the family so that they can bear the loss with gratitude. And we, as fellow politicians, we will stand with the family during these very trying moments. To the people of Nyanza, poleni sana.
nkagirite nga kwa rorire egati ya mang'ana gose egati yari abarai ibagenderete gusanga na boigo ase sabari ya kisiasa ntoche kumurikira nonye ntumurikira sobwenge Pentagon korende kiroto kurigira soro kongorwa gusi na anachika gukumanya ntubwate ujumbe yae kagirite nerefea tosome ujumbe yayo mugavana wa county ya Kisii umugavana omuske Paul Simbarati nabo nere ebwatoka kweli ekiragotebanga Muske Paul Simbarati nere nabagotebanga I received the most devastating news of my life this morning, the passing of my friend, mentor, trusted confidant and party leader Raila Odinga in India. Agotebanga on behalf of my family, the people of Kisii and the ODM party. I extend my deepest condolences to Mama Ida Odinga, the entire Odinga family, and all friends mourning this painful loss. Raila Odinga dedicated his life to servant leadership, guiding Kenya's journey with unwavering strength and inspiring younger leaders. Ekaragotabanga, may your soul rest in peace. Jacob. Farewell, Baba. Farewell, my friend. Ekaragotabanga, goodbye, my friend. Farewell, Jacob. Nando inyorenga oyo. Umugavana wa county ya Kisii, Muske Paul Simbarati, nigare deputy party leader wa ODM, nere obere omuntu mutingu sana, umurayo mutingu sana, inse yekiama, kuse ime yekiama ikiga, ikiama ikenene, ikiama kia ODM. Abo negati yabari abarai nabange na ekiro tukurigiria abarai nabona ntubate abawaziri ao basangire ujumbe chabo mawaziri b'uburendi bwaime Muske Kipchumba Murkomen umawaziri omonene Musalia Mudavadi tubate kurwase ebunge awa speaker banyarire kumurera na barabuba kumuroka buna numurai obere omokongu sana na bwigo ntubate gati yabari barenga nabwo bari bagotabunga bakinire asama bukaye ntubate abajumbe buna bono mujumbe Muske Bobo Wino nkagirite nga nere nababwatugite ikirero kiae nabakorera sana nere agotebanga taribia bintu mbiri bya sensemo yae ikiagera nere nigatugutire omuntu buna bono muibori kose ori omuraire asisiasa agotanga this day will forever be etched in my heart. The day my greatest hero rested, Raila Amolo Odinga, was more than my political mentor. He was like a father to me. I grew up without a dad after he passed on when I was in class 3. And after he passed on, when I came to Nairobi and met Baba, he took me under his wings and became my father both in politics and in life. Korwa, arenki kirasi kia gatatu. Naria siretio mwiburi oya korinde ekeranyara kumanyana nere Muske Raila Odinga akamurenda uyu Muske Babu Wino Embakasi East andikire umanyete buronge nganero utindi natindiete sana me ODM no mukali ari gochoba na bato musimamo neba baswete asi serikali yo mogose broad based government Babu Wino na Edwin Sifuna negatia barai bali batatagetichaje ne abare korwase kiame kigya ODM bagosoka teneni barusi umuntu ndwense mamocho watanga yaya babaga ose abarai bekiama yeto mbobe mwagokora etotakire kogenda enchire yiga so he's a very fearless man no muntu omurayo very significant na buigo na kini okiniri abantu bareti simba bunere kiro tukuri gati ya baba jumba na buigo nonye gati ya senator na buigo tupote Honorable Julius Migosi Ogamba, Mwaziri Wechisemi. Nere nabagotabanga, I'm profoundly sorrowful as we mourn the untimely passing of the Right Honorable Raila Odinga. Raila Odinga is a national icon, a veritable statesman and a selfless and resilient fighter for democracy, freedom, inclusion and unity. For most of his life, he was committed in reshaping Kenya's socio-economic and political landscape for better, often at a great personal cost, as evidenced by his role in the restoration of multi-party democracy in the promulgation of the 2010 Kenyan Constitution. Na uyu igano mwaziri Bwechisemi aigasensi ya Kenya ukorwa liroba riagusi Muske Julius Migosi Ogamba nere nikagotebanga asibintobiri aba Kenya barabe bakumunyorera Raila Odinga
egati yabo no kwenikinga obosibori bwatokire bwebyama na asinse moyende abakenya ekatiba anemone referendum ekatiba yo mwaka 2010 yabere kegwikiranirwa na nemboka wikira bono gusira kwae ekirare kunya gutabanga ebintu mbiroro bya bigetu machiko na rora bigetu ase katiba atarakora imirimo egati yabari amugana devolution ukusanga chinguru nabo igo okurigereria obuya bwa abakenya ngekere siasa yabereri litindi mbuya kwa ligereria interest cha abakenya gose kwagenda nchirende yonsi elirakonya abakenya yes Kate togenderete kurigereria chujumbe nabo igama gombo tokogenda wikase county ya Nyamira abo ase abawazi osaba imse korwa ase serikali ye county ya Nyamira na barabori tukoria rero besokia bene kereba iwanga omoske Raila onyare gosiria obugima bwaye nigo besokia bene na kumorera yes bakurawa na ntobwate egati yabari bare ime kyama gya ODM gati yabo omo MCA o township omoske Deok Masira naboigo negati yabange kurase bunge ye county ya Nyamira chibichecho unacharigene ne Refat Gadi Gisemba Madiuko ya Masira omo MCA we ward ya township ando mwanachama bu ODM ekyama kimwa Raila Amolo Odinga twanyoriro gwakwo konene semambia bono wakwo konene bune ense wakwo konene buna Kenya na Nyanza kwa ujumura ekine gento kiairire abande baito paka bono tutarokinga gusinga ngakitwatigara Etangor George Murarabuga ndo mo MCA we ward ya Bogichora na ndo mo choru kurwe party ya ODM for the last 2 terms in the leader majority assembly ya ito ya Nyamira. Lero twabukire neri tuko tibwatu musunto manene sana ikiagera umurai we party ya ito ya ODM musike Honorable Raila Amolo Odinga obugima osiri obugima bwaye gwetero burwaire ali India kemo gyoka barari bane ntari kweba goteba karokingeringa uri no musacha ereka are goteba nga ne bogochora kwaye kware ko bokobe muntu bwato musimamo ngakana chirengo chiari tari muntu nando gwika nando unjuka ntegete kwegena goteba nga that was the very best thing nchente bere umusacha uyu ya kabere ntebe buna banachama be party ya ODM abondu tinga twatigara musio gisubuno mano ekaro mugakuria tayese chama yito yare kororokana gwochokana oburai we county ya Nyamira ebulense ye chama yumwako yu Raila Amolo Odinga so isibono nabo karo kintagete gutieka goteba na ekigia tonyorire negekon roche kaine na ne roche kaine anene mumaete koru multi party ya sete 19 arwanelete multi party from 1992 tokaru one single party in the country tukasema multi party no inyolete buna the new constitution ya 2010 Raila ne president the late Mwai Kibaki wa vegeta bakenya amo tukachange constitution ocha the old constitution oche ya 2010 iya gerete karenta devolution use kabiara chi county Chonspi tobwate 47 president ito yense nimanyete nga diria kero ense ya Kenya ya rigeti koi makori na ro imugeti okoboko agateba nga abantu baminto nebo musike moigete gochoro sariri ense egere nene gotubwa twensi ekagera ga sacrifice omorembo kaira na Kenya Odinga okolire gasi nene Kenya ye wetani no ni president even we fact na tarenge president lakini gasi akolire asaba Kenya akolire aba Kenya asobo gimabwaye kuruna agasibetu emyaka gosenkianda okolire gasi nene wetani chi president chiritu atwalire Kenya yaito Wakenya baminto ntose kereke onde nabo yotanje tumwakori Raila nabo tamanyengo morembe poni ganaye tukwerorera twensi abakenya anene nigabeire no goitwa no gotesu kumugakori Raila Amolo Odinga ekemoroche nabo moraka ng'aige buno korara kwaye kore gento gekare siasa ya Kenya
nguchere kwa mariba aso gutaba kumuga kuri bweka bantu mbaru mwakori kara ari gutirana bana bari gutwara birangererie bingao aso burai bwense bari gwancha bororo babakira ase nginchonga Raila kero kendo itabire gusukanire ria kabere ekero tuachi kubwatia amagenderera Nyamira at State House na hindi nabo tuaite twabisi yaye tukamuetia agatogendisia State House kubwatia amang'ana Nyamira amagenderera Nyamira. We have lost a leader apart from Kobe leader ye country. Now we got a lot of interest in Nyanza. A lot of interest in Nyanza. Ngakinere to bwenete korigania uno mogusi bwensi asitwabeta. This is the time. Na achira kororobu ya gugutwara murai kurwense mesi mukuru. Na ndio kintu kiare kokara na ntutware kore kongyake nkorora twari nga kirende tutaikira na twansingaiga igona ntuntu abwato murai kuru Nyanza uri gutubeka amo. Lakini ekagaruka giatonyorira banene ba minto nigintu kyoboke ndo banene tutwara omurembe na inde tuikaranse kuna abagusi to rengererina na kibono togokora ikiagera Raila was part of our leadership as egusi politics torengererie elinde twake sabu ya itubuya tumanya bunana kitukwebeka as a Kenyan politics elinde na liturakonya abantu baitu no boremu kero monta kendete kuburia nga abakenya baremererie enka eremererie na ndikero roche chibiche chigo chana nkurwari ase omuchio Nairobi na bekoro kana nga abaraina banke bagendete kumuka guchari ase umuchi o Karen ko morere siko se como tema kumuhagata mama Ida Odinga na manyetenga nonya sensemo ya basubati metetwa kwanira abarai abange sana no tigati ya basubati abarai mpale na brabo banyarire kubwatoka ebirero byabo gose bagendete kurira ane muno tokumurikira kuroiga soro wongoro guse ntubwate umusubati yomo umwana siasa na boigo oyoro mu director ase Bomas of Kenya yes. Kirera nere omwanchu murigire okwana na getembe ni gatuma ujumbe ya yengora as eyemo buna egotoshira asembyo Samarieta nkuru kupiriti murakirera director Bomas of Kenya litukolia lero bonde numo ichano monene asogosirigwa kumurai wense ya Kenya kuruku Raila Amolo Odinga twensintu maite Raila Amolo Odinga gasi akorire ase Kenya yaito Raila Amolo Odinga obeiro murai ore very selfless obeiro murai okubeka ensi yaito motukuburwa amang'ana onsi amange Raila no murai ore korora ense keko chikobwa kego chikoya ocha oteba yaya tigatorento murembe Kenya yaito asego no moichano monene. It is very sad that we've lost Enigma, we've lost Tinga, we've lost Baba. Yani gaki no moichano onde bwensi nonye ngwanchete Baba gaki ogukukwaye ni maite kwago kunire onko familia ya Raila Amolo Odinga pole ko ya pole na Kenya ngima pole abafuasi bae pole abarai bonsi bibeki amakiae pole na nje on behalf of my family and the people of Bonchari pole sana Kenya. Kagetenga na mangi asangiru na mangi na baraya bange barerire ngaretenga kenga kiro murai boni genga nene mukuneti eto kenga nkwaringa se omurengo yomo na ogesiasa na umuskirela Odinga ositi kwaringa roro na bange boni gabare na mayanda kosebatigalite no mostoko kid omuntu naro yomo na rori kasi mitandao gotebanga abana siasa mbara bange batigaire roro ikiagara konyo omuntu akwagamereranga nche ingeire ticket ya ODM no nyeta bwatiri ogi no nyeta bwatia maroro batariranga no ODM gatarire na Baba oetio muriro abaraina bange batigira asiro batigaire batamanyete sibaguchiko kominyokera ikiagera liaburi liabo ementa yabo gusurio beiriga kugeranga baetio muriro mete ngotokere mna nonye lo Nyanza gusichinse mochinde ngakiro bwate once bwate ticket ya ODM ayebu na Kate bandu muri ko hiringa Kate nyabuganingo Kate kwambuko yoganingo abagotebanga ODM Kate nene na omuskerelo Odinga oyoto kubeketika woniga
kero muntu bakachi gota chance bokongo gocha saba na siasa yes mpaka babeke bikoroto basue binyoro bakwane baone chisera wana mpaka mukwanira abakenya bantu mbari guchikorigirire ODM nani nturateba nga ODM gyakure yaya moto bwate buya lakini batida igateba nga abantu bande ebare kuyagamereria bari kuyakase kiyama nga nchene kiyama gya baba ODM nchino maite ngutena no mo gako itokoro Nyanza lakini bono papo kure lakini kiyame kyangerako no muraibiye koko yes bona baraibe kyamekyo mbango beka bare mikakati nandi batiri ni kyamekyo buya ntuchiko batogotegera useto kubwatia ali aragenderane nake kurwase kyamya ekyo kya ODM abande niko batigaire barenga andake ningorachi gusoka koba umuteneneri wekyamekega kya ODM inyore boniga party leader oro subati mama Gladys Wanga yani nga ose bari close nabo gamberi gose bari no boteneneri obuiga no mugavana we county ya Homa Bay nabo igoto gatwara deputy party leader yes na Raila nero bere ga ko flag bearer gose nero bere ga ko ruke bandera yekyamekyo bono mete obochori no mwako ya mukuru bono tusena ndasa obochori osebere ebere actually ntoko manyanga bono ekyamekyo umurayo kure oyoka urukire bandera oyu nyasayo mo irire bono ntoko manyanga ningorache gochora uruke ai bandera yekyamekyo kore ndabara ibari batigaire gabu na bawe karansa bachorane oyo mo botakubora onde takubora kurwase kyamekyo orache kururukia ebendera yekyama ekyo yes nande to kero tugoche okora Kate egatia barai oro memoriga chimeme egatia barai bakwanire nga siasa baburukania mangananda matindi ago kunobo mwanya bantu ago kunaba Kenya yamanya wikira buna bono umurai yoyiga otimokire yatoka nga chinkwana nchira oranda hake buna kuri wiki yaita asi abantu ba siasa usasinga nje tofauti cha siasa abantu babo batukire chinkwana chintindi I think nyige ntonkire abantu bonte kolana kento kindi yose ukwana na ke mangana siasa tigie kunera afya y'omuntu obugima bw'omuntu ikiagera boniga abantu mbare batabwati omurembe ikiagera ndake chinkwana cyabo chikororokananga umetwekero konyero kwagosire otarabasori gose otarasabukwabera omuntu kunyora nabayekoba obororega nga siasa asande nabukonyera nga yabikira omuntu asako especially in this era yese kera abantu abange baramugeti emitandao ekoro kikirigento boniga baraimbare batatwara omurembe lakini rende bitogosaba nga obotero bonyara konekiwa already ndo chibendera chinyinge cheikiwe nosu chiri bekire asiri tukeriga eyera chikobanga asama tukayega abarai baba batwereru nabuigo abakenya banyare gutwara obotero buri boganeire asi obwango muno Kate esabari yakuru mwaka 1945 rituko rya gatano na kabere omutenyo mutangani omwaka na machiko kwaranga birthday yega yo muskerela Odinga I think nche kora sensemo yane na negente kyoborore kyagera kwa kanyorenga ririo go post otete go post Raila Odinga na nche kwanyoranga na ino ore gatiga boire gabo no emigereti lakini rende nengora ene jasenka omwaka korwa omotinyo mutangani kigema chitariki 5 omwaka 1945 wiki omwaka oyega 2025 he was ntogoteba only 80 ekiagira simya keiga 80 asobugimo bwae asimya kaya kurubusaya I think bakogosira kwae obeira very significant a person ino muskera Raila Odinga au iboretwe na nginaniga manyikanete buna Mary Juma Odinga na boigo tatu mabo Oginga Odinga Mwancho murigereria siasa yaya nigo abete kaguswa siasa asigika egetambe Raila obere siasa buna gwetara riuko riri ateba angechidike twetania isato gose gwetania miaka 30 na abete siasa lakini asigika egetambe niga abete kago koremero buna omujumbe we constituency area ya Lang'ata asa abete kurwa January 1992 kuika omwaka 2013 buno mujumbe emiaka 21 lakini siasa emiaka 20 igo chintunda inye mfululizo
na boigo tugukwanira asense moyende na bete omo prime minister kose tutarika sobo prime minister ekero tugukwanira na bete omo cabinet kose cabinet minister bamanyekanete buna minister kose omo waziri asechinga kecho umwaka 2001 2002 akabera agatenera mangana energy yoboni getenire no muske opio andai na boigo akabomo minister amobwa mangana roads and roads transport na boigo mangana public works na boigo mangana yechinyomba sumwaka 2003 weka 2005 nga unyore chinga kichekera kumo minister nigarenge omo jumbe olangata iyo gari kubwatirania yes okuborio burayi bwense chintunda ni sano umwaka 1997 umwaka mutangani lakini 2002 agatuma agasira Kibaki akateba Kibaki tosha akairana umwaka 2007 2013 2017 na 2022 umuntu tare ko moyo nekibago teberanga a resilient leader umrai onyarete kubaga kubomuremereri sana uko withstand pressures chonsi cha amangana agisiasa na boigo ukubwato kwae asiekera gusoma ngana siasa mwaka 1982 ntokonyorenga inki kiagareta kabwate osoma ko yiga 1982 onyore eku ose oporai bwae omuske Daniel Arap Moi mbwaga niri gutugutwase omwaka yo 1982 andake kiagara apa Kenya bange nigo barorekanete gutagokiwa no burayi obo egatoka mpata gete komorusia umurai bwense amutukayo asechinguru sana nkagirete ngerio nalio nande aba na jeshi banyarete koruba gosta utara chinse mochi nyinge no nyaso mochi Nairobi pako ligia akero umetekero mukunga abantu batayite ko overthrow president kosenga patete kogenda State House nengana yogokumia bono ndaki ngakie yondo chenga abantu batenete bokongu lakini rende gatoka ngegati abari babegetu byara gose bari bachite gosibwa kubwatikana neku eyiga ya negative gose yari gutokwa niki wose umwako ya 1982 eti ya omuskera ila Odinga akabera ime miaka igwetange 5 no mo 5 neberiga wiko mwaka 1989 hine gati yari akorete huse ari abantu bakumonyorera togocha mwaka ntobate Pentagon I think as a kid as a siasa yiga nonye togocha gukwandira azimio la umoja kwenye tutara kwandira kose kwenye batarika ase amangana ayi azimio umusikira Odinga ase umwaka 2007 ekero siasa nande kwenye yiranire ko 20 kigima onyorobono ODM kwenye keiboirwe ntobate Pentagon ya bate abantu batano abaringe asensemo ya okwamre gosibaro sititi mwe intingo sana tobote muske Raila Odinga tobote muske William Ruto muske Musalia Mudavadi Joseph Nyaga tobote Najib Balala na boigo gati yabo tobote musubati orenge muske Charity Ngilu ase chinga kecho korende ayo negati ya siasa iri ntindi babere bawaka onye no goso serikali buna bono na kalitege kone mwaka 2001 akachoni akamaji ikiama kirikia NDP kigaswanana ne kiama gia KANU na boigo togo cha siasa onye na serikali ya Kibaki mwaka 2002 na chavete Kibaki tosha ikaika asi mwaka 2008 wakakora muungano serikali ya muungano lebaote bangano sumkate togo cha asi umwaka nande ase serikali ya muske Uhuru Muigai Kenyatta mwaka 2018 naro bagakora handshake bagatabanga bono tigatubwaterane tuskiense ya Kenya bosio yani ngano murayi ori utanyare wepa utanyare wa void nase eyiga ya bono nere na kore na mba begeto koigwana gento alicheza kama yeye na MOU bakabiko koigwana no muraibwense Dr. William Samoei Ruto bakarose serikali ya bomo eyemanyeka ine buna broad based government ase ekiama kirya ODM gya soeta imeya serikali igento keirere abarayikoro ase kiame kyo batiane na gotemura ya ntubu na ODM ase myaka ere bosio yaya turikomeria serikali turabere mya serikali gose turose serikali lakini etoka nga baroro babere bagutinga kigima mbaita betie nyome ya kurende ngakiritinga ayuna yanda mangi mwanju murigireria no yanyore dero murakoba
remara ko banane to bwatege kare getindi cyabari kibaitu bamangana barakigocha imeye studio nabamanya bange bakumanye amanke igoro yaye omuske Raila Odinga nabugo ekera obono abakenya nga anonse sore enekyo morembe nga nonyene ekero abakenya bonsi bakumurera gose bagendete kuchingira obugima bwaye asobwiko bwense omuske Raila Odinga emyake 80 gose emyake yiga nemono buneri achagete korokana samangana ge siasa bali bonsi abire na barabwa sisa bali yae mbarabi abwatiro okoboko mbarabi batumanire komo mbarabi araire buno bono koroiga gusi mbarabi abire menta yabo igonga ekeresa bali yegenderete enekenga ngobwati ore richiko nabo igokera korerwa arerwa sinjira ya maskani naigwa editor iga Erika Bugo kubulinga yani andake kisi polytechnic nakugotebanga n'abantu bakurwa Luo Nyanza barororo numanyete buna borokiwa be college be university ba lirire sana igaso mu Kibosongo babere bakwitita sana nonye mwanje muri kibicha cyitwa akoretera kuri asoboka tagatibo mu Kibosongo ngwara mbantu kibari korera asobonge ngwara mbarabi bari abaya bayicora sana abasaye mbarira anemono aborokiwa besikuru yobo bundi nabo mbayitita sana abonchiriro mu Kibosongo abange bakorwa korwensemeye ya South Nyanza igabano nabarabo mbaba bakorera sana nengore nene nandi buno twachika ko gotebe kurasegeta seni Kiagetembe TV kurwa our top management usekere to chakira nonye our managing director Mr. Obed Mukwa tukukwanira our management team twakwana editorial production especially kurukuria na management abarai baito atupata manager station manager Kate Enoko tukatwara our editor Erika Buga tukatwara production manager Oyore nere Josephat Sungura tukatwara our head of radio nere amanyekana na Geoffrey Onsarigo na sense moyende tukatwara umukonye wo director Madam Sharon Mora engora yabwenene gochase nka yaye umuske Raila Odinga naboigo bari bonsi barabawatani naboigo batiutereria bekia makirikia ODM bari banchire siasa yaye babiri bakoirotota ase amatuka mange naboigo ndochinga abariki bonsi me Yagetembe TV korasende Matilda boigwa ndoche DJ Reels kore enere kore studio akabira atanga erena mungaye fatomire ngora gochia ase family na boigo amate yomoga Raila Odinga na boigo gagote aguna no gwako konene gochia ase siasa chinse ya Kenya na boigo siasa apana maskani umeteril serero kumetinga litukeri gandiri ya guchobeke bintu bire modero era na bate banga yaya inchonye ginko gendabu nkolera ngochi ate bali bagagocha sete achakorera tiga abarai bali bagusanga chingora chabo gochia se abaiga Mike Wilson era ntaramanye nkwana ya enereri lakini nere nabagocha ati meeting yage chairi akosokora na balire tego na manyangi kere bono nyakwana igo bonga yego setekero yomo twansi kuroiga Getembe TV ucha senka yaye muskare Raila Odinga ucha saba Kenya bonsi bari konye muri amashabiki muri magega yaye Raila Odinga engora enene no wako konene kagiretenga kit ndabno tugochiko koro mwanche muri gere yarengeri tukori tambe tukori mwamu no ndero mugastora barabu Black Wednesday Black Wednesday mugastora barabu yabu bine ritaturi ndi ari nkororo yare anemo no buna to osekera to achaka entunde yiga chisa cha marogoba asumurobiro yiga bwa yagendrete na yate kari tukore rero ndo kumanyanga kero mura yasirire ni ekobegetiro gocha se abaliki ba mangana etokonyora emirimo yabereri tukuri tambe lakini ndiraera buna togo ikerege gambare bakubwatira gocha bosyo banyare gokoretera amange anemo no kurwa senseme ya siasa abarayimba gendere gukwana yamate aine kwane nande abange mbachigo kumanya igoro ya badia bachorwa kogenda ense area inde nchengoro kwa Catherine yabuga na kwire niribya kwirire chinga kichya ukorobwa gaketu kira chinse chiga kwa berigo koba amona into twakumanyiria mind omugano monge osomonene igoro yaye Right Honorable Raila Odinga Nainche crossende Matilda kwabere nainche kuro chinse komne ibere cha rero mambe wikira se bire biga ngari onsi na banyore mbeo nainche natoka nga nago nego sinchira gete lakini rende gwika tokore mirimo nande gwika tusange naye umurigiria our reporters bonsi Daniel Ontiri
tubwate Anko Dipo Nasanya tubwate Paul Kapokara Fatigadi Gisemba Mienda Sam na bonzi Baba Gabriel Nyakonde Gilbert Kobi Tyson Manyara DJ Waima yes wanda bonzi ochangira sayaiga mbuya muno sana nande asi chi riboti chimbo ukegema no chinyore asinse moyo kiongana bwigo ne timu irachu gwikaransa iga kusanga naye ase entunda yende eri nyara kumanyanga narali agenderete mbeo kiegenderete kokusa imensi ya Kenya kairete nga nabo tukuringia bisero tumrane ritkoria ankyo korende tobusa gusika korwa eme ya Ketembe TV kendera kubwatia erindo ogendere kwemanya na boigo kendera kubeka abakenya bonsi asama sabo kubwa mono enka yae omusike Raila Odinga